Mae Andy a Kay Matthews yn ffermio Aberbrân Fawr rhwng Aberhonddu a Phonsenni. Maen nhw'n cadw tua 100 o wartheg, 500 o ddefed, cnydau amrywiol ac yn tyfu a gwerthu ffrwythau meddal ar 350 o erwe. Heddi, mae cyswllt ffermio'n cynnal digwyddiad yn adolygu'r gwelliannau porfa yma. Wel, prif nod y diwrnod yma heddiw yn Aberbrân ydy adolygu yr prosiect gwella porfa sydd wedi bod yn mynd ymlaen yma fel rhan o'r prosiect Ffermio'r Ddangos Cyswllt Ffermio. Wedyn, y prif nod hefyd ydy ymgynnull y ffermwyr iddyn nhw gael rhannu syniadau a ymarferion da, ac hefyd i awgrymu sut allan nhw weithredu rhai o'r gwelliannau yma yn eu tir eu hunan. Mi fyddwn ni'n trafod fwyaf heddiw, mi fyddwn nhw'n canolbwyntio fwyaf ar y prosiect gwella porfa sydd wedi bod yn mynd ymlaen yma yn Aberbrân Fawr. A hefyd fydd y siaradwyr yn trafod meillion a sut eich datblygu a sefydlu meillion mewn tiroedd gwahanol. Hefyd fydd yna sôn am y Nutrient Management Plan a sut mae hwn yn gallu elwa ffermwyr mewn gwahanol ffyrdd. A hefyd mi fydd yna sôn am ddatblygiad a sefydliad haidd Gwanwyn. Wel, mae ganddo ni Charlie Morgan o gwmni Grassmaster, sef agronomydd arbenigol sydd yn arbenigo mewn tyfu glaswellt ac ati. Ac hefyd mae ganddo ni Caroline Smith o Edas fydd yn canolbwyntio fwyaf ar y Nutrient Management Plan ac hefyd ar brofi tail ac yn y blaen. Ac rydym eisiau atgoffa ffermwyr hefyd bod cyswllt ffermio yn ariannu y Nutrient Management Plan sy'n hyd at 80%, felly dylai ffermwyr fanteisio ar y cyfle hyn. Wel, heddiw, dyn ni'n trio edrych am sut i gael fwy am llai. Y pethau dyn ni'n mynd i dechrau efo yw y pridd a mwydod. Os dyn ni'n edrych ar ôl hynna gyntaf, yna chawns i gael rhywbeth allan efo wella cnwd. Wel, leni, ar ôl blwyddyn diwethaf, mae yna problem efo pridd. Mae yna problem efo colli pethau fel calch, colli nitrogen. So mae rhaid i ni wneud samplau pridd i gwybod be di maetholion yn edrych fel. A leni, mae yna wedi bod, y pridd wedi bod yn gwasgu, wedi cael ei gwasgu. So mae yna compaction problems efo, so mae rhaid i ni edrych ar hynna gyntaf. Allwn ni prynu gwrtaith, ond mae gwrtaith yn drud. So dydyn ni ddim eisiau gormod efo. Ond beth sydd efo ni ar y fferm fel dail, dyn ni eisiau iwsio hwnna'n well, so ddylwn ni'n gwybod faint sydd efo ni, faint sydd meillon mewn o, a wedyn faint ydych chi'n rhoi ar y cae. A heddiw, dyn ni wedi bod yn edrych ar pishin bach ar y cae, metr sgwed, i weld faint sy'n mynd fewn, a mae'n werth i ffermers weld beth sydd ar y cae, beth ydyn nhw'n rhoi lawr, achos mae rhai o'n nhw'n just agos i roi gormod. So, dyn nhw'n dros 17 tons yn acre, a mae hwnna'n dros 250 kilos o nitrogen a hectar. Efo amgylchedd, dyn ni'n colli nitrogen, phosphate, potash, dyn ni'n colli nhw weithiau i ddŵr i'r afon, a fel ffermwyr, dyn nhw'n colli pres, dyn nhw'n colli arian. So mae hwnna'n peryglus ar y amgylchedd, ond hefyd mae ddim yn weithio dda i pobl sy'n trio tyfu cnwd yn well. Mae yna llyf allan sydd recommended grass a clover lists 2013 bob blwyddyn, a mae rhai gorau yn fanna. Dim ond 5% sy'n fewn, sy'n gallu mynd fewn i'r testio, so mae hyn yn bwysig i edrych ar y llyf yna pa'r un sy'n gorau i ti. Mae'n dysgu tipyn o'ch yno. Mae'n wedig gyda'r tail, a ffaint o tail ni'n rhoi fel tons per acre lawr y fe. Ti'n ni'n syndod bod ni yn iwso cymaint gytre, lot fwy na beth sy'n ti'n meddwl y fe wrth edrych yn fe. A fel o'n siarad amdano costau bethau, dylen ni wella iwso bach llai i spread o'r cost mas fyd y fe. Oedd yn neud yn rwyddi ti fo na, oedd y rwyddi o'r andoi, ti ddim yn bod e fe. Allai gweld gatre nawr fyna, mae'n bwysig i ni i wneud y subsoiling a wneud siŵr y ddear yn iawn mwyn dodi'r porfa mewn. Fi gobeithio yn y dyfodol nawr, allwn ni gwella nosweithi fel hyn i dysgu bach fwy. Ond yn gweud ni ddim byth yn gwybod popeth, so mae'n rhaid cario ymlaen dysgu rhywbeth trwy amser. Na, mae'n bod diddorol iawn. Mae Aberbrân Fawr yn fferm ar ddangos i cyswllt ffermio. Felly pa fydd mae'r ffermwr Andy Matthews yn cael y ddyrnodau fel hyn?
We've tried things which I wouldn't have tried otherwise, to be honest. Partly because we got the funding and the backup from Charlie Morgan and Carolyn, some of the guys that have helped me, which has been fantastic to know they're behind you. It just gives you the confidence to go on and do it what you wouldn't have perhaps done otherwise, to be honest. Yeah. We've learned that we can get some good results from the direct drilling, which will obviously save us some money. So if you get it right, it is a big learning curve, but there's certainly some potential to reduce probably your carbon footprint and save some money there, so it's good. It's got to be the sharing of knowledge. It's not just for myself, everyone bounces off each other. You'll very often solve a problem just by having a chat like this between two people. It's not too rigid, you can just have a chat and nobody's afraid to ask the question then. It just sort of flows out naturally as you go along rather than having to stand up in front of everyone and sort of ask the questions.